上北把个政府维修，刚刚想一项这个发生的爱带个应该是今年不必要情况。American ke aje isola potan ko agide passing regina jagan kiman jun ahigina se aminan so ahigina yade agide boiban ke chane ke se hallelujah American respecting ina pada youth secretary PPCA ताइगे इधर सोला पता को वार्निंग ताइगे वही पिसास आसे वही प्रार्थना आसे यानी कि मांचो यानी अमीगन आहिगिना आसे अमीगन किप्पा एकता तो ईश्वर लगा हाथ प्रा लोपुले मोन आसे इदु गणे यानी आहिगिना आसे ना इदु गणे अपनी लगा खाओ मंगसो तो पुरिगिना फास्टिंग एंड प्रेयर लोय आसे इदु पापो गणे अमीगन ईश्वर लगा कोठावी हुनी बोले ईश्वर लगा कोठा अपनी लगा कांडे ढालिबी आई बोले दिबी और मन पिटोरे लिखी के ना रखिबी इदु ईश्वर लगा कोठा पुरा अपनी लगते होताय जिंदा रखिबो दे होताय जिंदा रखिबो इदु गाने अमीगन ईश्वर लगा कोठा अलग टाइम लगिना हुनी बोले मन आसे इदु गाने इदु जिहोवा राफा और जिहोवा जायरा लगते अमीगन की गुरिबो लागे ताय लगा हाथ पुरा बाबुले ना কিবা একটা তো ঘুরিব লাগিব হয় না নহয় আমি গান দোকানে যাম দে যাও কিনিবলে মন আছে পয়সা না দিলে আমি গান লগতে যাও না দি সবজি কিনিবলে যাই আছে ওলিবি পয়সা দিয়া নাই গলে সবজি না পাবো কিবা একটা তো দিব লাগে হয় না নহয় এটু কারণে আমি গান কি ঘুরিব লাগে আর কি দিব লাগে আমি গান এটু চাব দে ইয়াতে বাইবেলে ইনকা ক্লিয়ার লিখি কিনা আছে দে Exodus chapter 15 verse 22 to 26 Then Moses led Israel from the Red Sea and they went into the desert of Shur for 3 days. They traveled in desert without finding water. When they came to Mara, they could not drink its water because it was bitter. That is why the place is called Mara. So the people grumbled against Moses, saying, "What are we to drink?" Then Moses cried out to the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. He threw it into the water, and the water became fit to drink. There the Lord issued a ruling and instruction for them and put them to the test. He said, "If you listen carefully to the Lord your God and do what is right in His eyes, if you pay attention to His commands and give all His decrees, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptian, for I am the Lord who heals you." Good news ekta ase. Bad news bhi ekta ase, yaki good news bhi ekta ase. Bad news to ki ase? Israel kan Egyptian laga hate ragishile. Egypt laga hate ragan. They were in slavery. Into that day, they cried out to the Lord. They cried out to the Lord to free them from Egyptian. Egyptian laga hatra ulai disile. Ulai dia pachone dagan Red Sea cross kurisile. Miraculously, Red Sea no dagan par kuribole parisile. Itu par kurina first temptation Israel manova logte Ishor dia itu hole taikan bias lagi jide for 3 days taikan jungle le 3 days taikan chai thaka homoi de khabole pani banai de khabole pani bisari ase na pai 3 days pichine nagar ekta jaga bungjise itu laga jaga nam to ele Mara lagise itu Mara jaga de ekta pani thakise bolebi itu pani uthai kena rakhan khabole para nai kile itu pani to pishit kita thakise itu gane Mara oide tikta ge Mara go tikta thakise khabole para nai itu gane Malwan sob to India to Moses logote complain kuribole olaise na complain kurise Moses logote kinega goise
pani na pai. Itu pani babi iman tinta ase. Kini ka khamo, kini ka cinta homo. Takkan bishi complain kurisile. Moses logone. Moses logone bishi complain kurisile. Itu tende Moses to isor logone प्रार्थना कुरिसिले. He cried out to the Lord and he prayed desperately to the Lord. Isor logone dai प्रार्थना कुरिसिले. प्रार्थना कोरिया होमोने miracle ekta thikise. Etu ki ase? Stick ekta thikise. Etu uthai kena etu mara go pani re dai philaise. Etu kita philaise. Etu pani do khabole mitha olai jaise. Miracle. আমি খান লাগা লাইফ দিবি কি দিয়া বলে ঈশ্বর আমি খান কিনিকা আছে সাবি থাকিব পারি দে হলেবি পিছি দিন ঈশ্বর ইনিকা আমি খান ভুকিবলে নাপারা লাগা খান্দো না দিদে ভুকিবলে নাপারা লাগা খান্দো আমি খান কিতিয়া শয়তান লগনে বেরাইব শয়তান বড় আমি খান লগনে ভুকিবলে নাপারা লাগা খান্দো দিদে Kile ami ka laga isor no morom na thaka isor no hoide morom thaka isor ase de jamkai guri dia laga isor ase de forgive gura laga isor ase de tai do morom gura laga isor ase de edu gari isor ra manokan ke test gura do nijor bhukibo na pare kina do test na kore Satan ne ami kan giri jabo nisna ami kan muri bole laga ta Satan ra ami kan ke temptation guri de Yade isor ra fresh ta kan logone test kore ro kile test korishi bole mane yade ami kan bible saisi bole na he said if you listen carefully to the Lord your God and do what is right in his eyes if you pay attention to his commands and gives all his decrees moi changai boli dibo boshilo moi laga kotha hunishi bole moi laga kotha manishi bole apni khan logone Egypt khan logone ahapimar apni khan logone nathibo Egypt khan to kuranishna apni khan ke to na dibo kile I am the Jehovah Rapha modo changai gorila laga isor ase bogina isor Rapha ase wala bin number 1 kile tishu gole mane Israel kange isor la kya to isor la awaz ke honi bole thibo itu bhabana asle number 1 Israel kan rabi iman Egypt la hat tu kurina olai dia do papa isor la awaz pe honi bo lage iniga expect kurisile number 1 de moi la awaz pa bra honi bo lage iniga dai expect kuri thakise Number 2 ne Papa Isora Israel kan Lord expect Korea ki ase doing what is right in God's eyes. Daga laga kam daga laga way of life to Isor monjor hobo nisna thakibo lage etu bhavana kuri rakisile expect kurise Isora Israel hat rabi. Number 3 ne paying attention to his commands. Isor ki command kuri ase ki kuri bi koi ase ko chabi koi ase it is sobto hunigina pujigina lobo lage Israel kan rabi ogina isor do itu tinda expect kuri rakisile itu tinda expect kuri rakisile olbina Israel kan rabi itu expectation to fulfill kuranai kile fulfill kuranai 3 days din dia kan bias lagi homode Moses no kone bishi complain kuristo asol daga complain no kurina baba isor moi kana apni logone Egypt ke daga dan bishi kandingina prarthana kurise mangishe moi kange Egypt ka hapra ulai dia kane isor apni laga nam puja kuri ase moi kana aro aji khabole nai kondu jagare babo apni du rasta dikai dibina baba isor ami khan logone apni konne jabe gobo tate moi khan jabo do iman duk laga hapra ulai dia bichite do apni rasta dikai dibina apni moi khan logone bhal kuri dibina itu expect kurise de isor
Holy Spirit Israel gamle to Quranai complain kushi. Complain kushi. Holy Spirit na manohan ra complain kuri lebi Israel dalam ke cara lagi. Itu tidak panggil mitha kurule ekta speak tinggal dia Israel sere. Itu nisna aji iman jadi ahigna ase. Physical healing, spiritual healing babole mona ase. Ami gala chuku bani bra. Ami gala Israel awas ki huni sebole. Israel ka kotha ami gala mon pitore rakhi kina ase bole. Israel he kam kurode aji. Miracle kuri bode. Bole bina apni Israel ka awas hone nai. Israel ka kotha hona nai. Israel ka ichane thaki bole mon nai. Israel ra apni ki kam na kuri bode. Kana ekta kuri bode. Praise the Lord. Yes, Lord. So
if we only put our faith and trust in Him and look upon Him for solution in His circumstances, God will heal us and bless us ultimately. Abadi aru He so abadi biswas kurigina arami khane dalogode sai asbole dai logode he mangi asbole dai logode thaki asbole isoro dire. God bless Samuel to a barren woman Hannah. Bachana bagina bishi sa bishi din hoicha bishi din bashide. That is the miracles from the Lord. It's sort of miracles as today. India we don't happen over there. Amni khane cross usore namro kurigina. Hey Prabhu Isor, moi laga family, moi laga jian, moi laga life no apni karne. Ami khane namro kurigina jaise bolo. Isor do India we miracle kuru ode. Kono bhai to blessing lagi ase. I mean, Hannah is now become Rafna. 1 Samuel chapter 1, verse 9 to 20 this something. God heals Job and blessing more than before. Job laga life dikine sabo. Dai laga kham so pura buji jaise. Mane sob lage hasi ase. Mane sob lage kin lagi ase. Dai ni chor laga maiki brother pe goshe. Hey my husband Job, apne laga isor bole apni curse kurina muri jabi. Iman tuk na bhabi. Curse kuri bole laga patli no dai laga bisasi no dangor hoisile isor bole. Ei moi no khali hat aise dunia ne khali hali jabo isor laga ichane rakhibo. Ki bona loi jabo na ki ase sob isor apni laga icha. Itu bisas ta bisile job bole. The Lord bless the latter part of Job's life more than the former part. Agene dhaka lone me bishi job bole isor ra bless kore ami ka bigi baya sile. Dai laga khau mangsobi phal guri disile jangai guri disile. Dai lone sombode bi disile dhun bi dai lone khurai disile. Dai laga bisas ta mor dhaka karne. Aji ami ka me bisas pura ami ka bi jangai guru ami ka bi itu blessing lo itu ashes lo bole. Jesus raised Lazarus from death. Yade ami ka tiki baya se Lazarus bi iman 4 din pilai dia Lazarus ke bi ta jinda bisle isor. You always hear me, but I say this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me. Nah, Baba isor moi apne ke thanks diya ase kile moi ki koi apni honai huni di apni honai di ajibi yadi kiman jun khara gurina ase edu manobhal laga naam pra moi apni ke koi ase tai khan bisas bole karne moi apni ke aru ekta mangi ase edu bijile Jesus pra awas amor logina Lazarus come out. Ahi jabi bolna da awas tamora Lazarus logone mati shide. Edu damte dai logone pandigina thana kapra kan asti ura loose hoye she. Edu bijine Lazarus to dai laga murigina phaligina thana bumbra dai ulai shide jinda hoye shide. Praise the Lord. Hallelujah. Let us roll away the stones that is hindering in our life. The stone of pride, putani laga pathor, selfish khichara laga pathor, jealous manuki chuku chona laga pathor, self-centered, nijor gane he bhavna pura laga pathor itu bilai dibore kile Jesus Brahmata aro tadi ainam thaka manuha logone hey itu pathor bilai dibi no Lazarus pula bole. Am I right? Martha itu pathor bila bole mon janai ko agile. Isor, isi kunda bolo 4 din isi itu pathor bila le. Ami kam boi bole na pare ko isi. Bole bi bilai bi bisas hole apni kan isor laga miracle glory thiki ko isi na. Itu bisas korigina daga itu pathor bilai isi. Itu bijili Jesus pra Lazarus ke mati sia aro dan miracle isi. Itu gane ami kan laga life di kimpa pathor ekta
Lazarus laga pungde bon Korean is na. Amiga laga life di kiba ekta bar bon Korean asna di. Aibin amiga itu harai ni. Itu pathor amiga philai ni. Let us throw it away the stones from our life and tell our God to come and fill us and take control over our lives. Amiga yat kiman chunai gina se Israel miracle guru, the God who does miracles for the people of Israel, or the God who does miracles, heals, raise from the dead. Our barren women, bachana thaka, but maki ekta Hannah logode samal diya nisna, Job logode jangai guri diya nisna, Muri ja jinda guri diya nisna, Lazarus ki jinda guri diya. Prabhu sor aji amiga logode asde. Itu miracle sor logode amiga bisa surakhi bole guri na. Itu kotha de bisis guri na jangai.